Slavni lovac. Po šumi širom, bez staze puta, ježurka Ježić po vazdan luta. Lovom se bavi, često ga vide, s 300 kopalja na juriš ide. I vuk i medo, pa čak i ovca, poznaju ježa slavnoga lovca. Jastreb ga štuje, vuk mu se sklanja, zmija ga šarka po svu noć sanja. Pred njim dan hoda, širi se strava, njegovim tragom putuje slava. Lijino pismo. Jednoga dana, vidjeli nismo, Ježić je, kažu, dobio pismo. Medeno pismo, priča o meca, stiglo u torbi poštara zeca. Adresa kratka, slova ko jaja, za druga ježa na kraju gaja. U pismu piše: Ježurka, brate, sanjam te često i mislim na te. Evo ti pišem iz kamenjara, guskinim perom, divno li šara. Dođi na ručak u moju logu, požuri samo, ne želi nogu. Sa punim loncem i masnim brkom, čekat ću na te, požuri trkom. Nježno te grli medena lica i pozdrav šalje lisica Mica. Jež se veseli, na gozbu veli, tu šale nema, hajde da se sprema. Ježurka Ježić lukavo škilji, pregleda bodlje i svaku šilji. Ako bi usput došlo do boja, nek bude spremna obrana moja. Kod Lijine kuće. Sunčani krug se u zenit digo, kad je ježurka do Lije stigo. Pred kućom logom kamenog zida, ježurka Ježić svoj šešir skida. Klanja se smješka, kavalir pravi, biranom frazom lisicu zdravi. Dobar dan, Lijo, vrlino čista, klanjam se tebi sa bodlja 300. Nek perje pjetla krasi tvoj dom, kokoš nek sjedi u loncu tvom. Guskino krilo lepeza tvoja, a jastuk meki patkica koja. Živjela vječno u miru sreći, nikada lavež ne čula pseći. I još ti ovo na kraju velim, ja sam za ručak trbuhom cijelim. Otpoče ručak čaroban bajni, i jež i Lija od masti sjajni. Jelo za jelom samo se niže, ježurka često zdravicu diže. U zdravlje Lije i njene kuće za pogibiju lovčeva žuće. Niže se ručak četverosatni, zategnu trbuh ko bubanj ratni. Noć. Evo i noći nad šumom cijelom nadvi se suton sa modrim velom. Promakne samo leptirić koji i vjetar noćnik listove broji. Utihnu šuma, nestade graje, mačaka divljih oči se sjaje. Skitnica svitac svjetiljku pali, čarovnim sjajem putanju žali. A sova huknu svoj ratni zov, držte se ptice, počinje lov. Rastanak. Ježić se diže, njuškicu briše, ja moram kući, dosta je više. Dobro je bilo, na stranu šala, lisice draga, baš ti hvala. Moja je kuća čvrsta ko grad, prenoći u njoj, kuda ćeš sad? Tako ga Lija na konak sladi, a jež se brani, šta da se radi. Zahvaljujem se pozivu tvom, al mi je draži moj skromni dom. Ostani kume, Lija sve guče, moli ga zove, za ruku vuče. A jež tvrdoglav osta pri svom. Draži je meni moj skromni dom. Šušteći šumom jež mjeri put, kroz granje mjesec svijetli mu put. Ide jež gunđa, dok zvijezde sjaju, kućico moja, najlepši raju. Potjera. Ostade Lija, misli se, vraga, što mu je kuća toliko draga. Kad jež tako žudi za njom, bit će to bogme bogati dom. Još ima možda od perja pod, pečene ševe krase mu svod. Ta kuća, vjerujem, obiljem sja, poći ću kradom da vidim ja. Vuk. Požuri Lija, nečujna sjena, paper je meko, noga je njena. Dok juri tako uz grobni muk, pred njom na stazi stvori se vuk. Grr, kuda žuriš, kaži der lovcu, možda si negdje pronašla ovcu. Idem da doznam, Lija sve duva, zašto jež kuću toliko čuva. Kuća, trice, veli vuk zao, da ja bih svoju za jagnje dao. Poći ću s tobom jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Medo. Dok jure dalje brzo ko strijela, srete ih Medo, prijatelj pčela. Sumnjiva žurba, Medo ih gleda, možda ste našli jezero meda? Ne nego maštu golica moju, zašto jež voli kućicu svoju? Kućica glupost, moje minjuške svoju bih dao za gnjile kruške. Za sati meda dat ću je svakom.
govori Medo na jelo lakom. Poći ću s vama jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Divlja svinja. Sve troje jure ko divlja rijeka, odjednom evo kaljuga neka. Divlja se svinja u njojzi banja, pospano škilji i jelo sanja. Hrnji junaci sumnjiva trka, negdje se valjda bogovski krka. Poskoči svinja uz mnogo graje, a Vuk joj na to odgovor daje. Traži mu razlog, blatnjava zvijezdo, zašto jež voli rođeno gnjezdo. Rođeno gnjezdo, tako mi sala, za pola ručka ja bih ga dala. Poći ću s vama jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Pred ježevom kućicom. Svi jure složno ka cilju svom, kuda god prođu prasa kilom. Pristikli ježa glede, on stade kraj neke stare bukove klade. Pod kladom rupa tamna i gluha, prostirka u njoj od lišća suha. Tu ježić uđe, pliva u sreći, šušti i pipa gdje li će leći. Namjesti krevet od pedlja duži, zjevnu pa leže i noge pruži. Sav blažen, sretan, niže bez broja. Kućico draga, slobodo moja. Palato divna, drvenog svoda, kolijevko meka, lisnatog poda. Uvijek ću vjeran ostati tebi, ni za što ja te mijenjao ne bi. U tebi živim bez brige straha i branit ću te do zadnjega daha. 3 galamdžije. Medvjed i svinja i s njima vuja, grmnuše gromko prava oluja. Budalo ježu, bodljivi soju, zar tako cijeniš straćaru svoju? Koliba tvoja prava je baba, krov ti je truo, prostirka slab. Štenara to je tjesna i gluha, sigurno u njoj imaš i buha. Kućicu takvu hvališo mali, za ručak dobar svakom bi dali. Rekoše tako njih troje ljuti, dok mudra Lija po strani šuti. Ježev odgovor. Diže se ježić, oči mu sjaje, gostima čudnim odgovor daje. Ma kakav bio moj rodni prag, on mi je ipak mio i drag. Prost je i skroman, ali je moj, tu sam slobodan i gazda svoj. Vrijedan sam, radim, bavim se lovom i mirno živim pod svojim krovom. To samo hulje nosi ih vrag, za ručak daju svoj rodni prag. Zbog toga samo lude vas troje, čestite kuće nemate svoje. Živite, čujem od skitnje pljačke i svršit ćete naopačke. To sluša Lija, pa sudi zdravo. Sad vidim i ja, jež ima pravo. To reče, klisnu jednom ćuviku, a ono troje digoše viku. Jež nema pravo na stranu šala, a i ti, Lijo, baš si budala. Kraj. Šta dalje bješe, kakav je kraj? Pričat ću i to potanko znaj. Krvnika Vuka, jadna mu majka, umlati brzo seljačka hajka. Trapavog Medu, oh kuku lele, do same smrti izbole pčele. I divlja svinja pade ko kruška, smače je zimu slovačka puška. Po šumi danas bez staze puta, ježurka Ježić lovi i luta. Vještak i majstor u poslu svom, radi i čuva rođeni dom.